Hello! English Partners のサラです。くしゃみは英語で sneeze。例えば、Please cover your mouth when you sneeze。くしゃみをするときは口を手で押さえてください。あるいは、Are you sneezing because you have hay fever? は花粉症だからくしゃみしてるのです。くしゃみは英語で sneeze。ぜひ皆さん使ってみてください。学ばない英会話レッスンって何？イングリッシュパートナーズで検索。